Baguli sa tumba nagikan sa trabaho, mas okay gyud kung lutuan nato sila mga snacks. Kay mailhan biya sa nawo nga gikapoy. Mao nagdali-dali dayon ko og prepare og mga ingredients for kamunggay hot cake. So giisa ra nako butang tanan ingredients sa Nutribullet aron gamay ra tag hugason. Aron dali ra sad ma-mix tanan ingredients kay i-blend ra nato na sa Nutribullet. Sukad na ana ko Nutribullet, dali na lang ko makabuhat og mga new recipes for snacks. So kung nagbalak mo palit og Nutribullet puhon nganong dili pa man karon. Aron maka-start mag-blend og mga healthy snacks for your family. Kami lang ba mas ganahan magbuhat og snacks sa balay kaysa mag-order sa gawas? Kay mas lami man gud ning homemade snacks. Kay kabalo taon sa atong gipang sagulan. And teren, busog na atong boss amo manager. So kung gusto ka mo order og Nutribullet, magbutang kong link sa baba. Pero kung dool ka sa Kapalo, pwede ra ka mag-walk-in sa AA store. Kilid lang gid na siya sa land bank. Para ma-sure gid nimo nga dili daot nga Nutribullet ang imong mauli sa inyong balay. And of course, napo tayo on-hand staff sa Asuncion, Tagum ug Panabo. I-PM lang ninyo na sila madam nga nasa screen kay sila akong gibilinan sa Nutribullet. So kinsa na sa kaya anas makadawat sa free Nutribullet. Himo lang buhaton ni sumanon mo kanang akong video, mag-like ka, mag-comment og i-share. Ang pinakadaghang na share siya ang makakuha sa free Nutribullet. So karong katapusan mag-post ko yun ani and pag-comment ar ma-visit na mo ang imong wall. So mao ra to, bye.